Tukulandirani ku Streams of Light Ministry. Ndi ine Brother Daniel kupitiriza maphunziro athu azathanzi. Mwatsanambe mafuna dikire tuchiretso kumene disclaimer. Not sine dotolo ena kuti amene ngatha panga diagnose this. Maphunziro amenewa ndiwo kuthandiza kuonjezera chidziwiso chanu pa zinthu zina. Mas pamene tikuyamba za nthenda mukumane ndi adotolo lanu akuthandizeni tsopano kwambiri. Tikukamba za new start. Okay, pa nthawi tikupitiriza gawo lachifolo limene tikukamba za dzuwa kapena tikuti sunlight, kufunikira pa dzuwa. Tikamakamba za dzuwa lofunikira kwambiri panena kuti tikakhala titene ndi dzuwa lokwanira, dzuwa limathandiza ndithu. Alright, so tikamakamba za dzuwa timakhala kukamba za chinthu chimene anthu ambiri amachisowa komano chilipo, right? Dzuwa kwa anthu ambiri amalisowa lifanana na anthu ambiri amagwira ntchito mu office. Ndakawereka mamawa amakumana nawo mwina apapena akuthamangira kukwera basi kapena akakwira galimoto zawo, akatuluka ndera mu office ali mukati ndi dzuwali imazati anthu sakumana nalo. So dzuwa limathandiza matenda ambiri monga ngati BP, imathandiza solo vuto lokanika kugona, imathandiza soko anthu amene amakhala ndi depression wakukhumudwa, mafupa ofoka komanso anthu amene ndi chidziwiso chochepa. Dzuwa limathandiza mavuto onsewa. So dzuwa muthaona ndilofunika kwambiri. Kothera dzuwa timati sunbathing ndi chinthu chofunikira kwambiri. Nthawi yabwino kothera dzuwa ndi cham'ma 7 mpaka cham'ma 10 imene dzuwa silikuotcha kwambiri. Nthawi dzuwa litakothera popanda kuti dzuwa likuti bweresa mavuto ena aliwonse, right? Nthawi ina yabwino kothera dzuwa ndi cham'ma 3 mpaka cham'ma 5 dzuwa pamene lukalowa, right? Koma cham'ma 12, 1, 2 kapena cham'ma 11 imene si bwino ifana ndo dzuwa limene limatentha amene makhala kwambiri kuti litha kuwononga chifukwa limene makhala lotcha kwambiri, right? So tikamakamba za nkhani zowothera dzuwa, right, zimathandiza ana thupi lathu liyambe kupanga asilikali zimene timati white blood cells zimene zimathandiza kumenya nkhondo makamaka ku zinthu tizilombo timene tingathe kubwera mthupi mwathu, right? So kwa munthu amene akudwala ndikofunikira kwambiri kuti nthawi yake gawo la mama, gawo la madzulo akhale nayo nthawi yoti akathire chani akawothere dzuwa, nzofunikira kwambiri. Maso tikamakamba za wothera dzuwa, right, umapanga ndithu chicheni ndithu. Ichi ndi chicheni chachitali chimene chimakisana kuno muthupi mwako mafuta a nthupi asinthidwe asanduke vitamin D. Maona menepe. So kwa munthu amene ndi nthenda ya BP, mafuta a nthupi ambiri amasanduka vitamin D, right? So tikamaona za vitamin D amene amagwira ntchito ndi calcium kuna mafupa athu akakhala athanzi, maona. So popanda vitamin D munthu akhale kudya zakudya zimene ndi calcium, amazati kuti ayamwidwe akhale mbali imodzi ya thupi zimatani zimavuta kuti calcium akagwire ntchito thupi zimavuta, maona menepo. So anthu amene ena mafupa ofoka amafunika zothera chani azothera dzuwa lokwanira ndithu, right? China tona nawo pamene tikuothera dzuwa zimathandiza nawo tizitusa timadzi timene timathandiza kulongosola tulo, anthu amene amakhala ndi vuto kwambiri la tulo atakhala nawo akuothera dzuwa at least 45 minutes mpaka 1 hour pa tsiku, tona nawo anthu aja azikhala ndithu ndi melatonin wambiri, right? So tikamakamba za dzuwa limathandiza nawo thupi lathu lipange melatonin kwambiri, right? Thupi lathu limaloweza muzaone nthawi zambiri mukamaothera mukamachera alamu ya 4 koloko mama after 1 week matazuka 4 koloko alamu usanaive fatu thupi lathu limakhala lazolowera imene timati circadian rhythm. So kuti thupi lathu zitha ndagona pa bedi ndigone kuti zithandize zonsezo muzilothera dzuwa pati pamakhala melatonin wambiri amene amathandiza kuti ayogona tirani gone, right? Koposa ichi pali dzuwa ndithu lopambana. Malaki 4:2 anati koma ino akuopa dzina langa dzuwa la chilungamo lidzatulukira, zilakutulukira nino muli. Okay,
ndikuwerenga Marko 4:12 koma ine okopa dzina langa dzuwa la chilungamo lidzakutulukirani, muli kuchiritsa mapiko mwake, ndipo mudzatuluka ndi kutumpha-tumpha ngati ana ang'ombe onenepa. So tikuona nazo kwa anthu amene ali mwa Khristu Yesu, dzuwa la chilungamo amene ali Yesu Khristu azauka, ndikupasa iwo chilimbikiso pamene akumana ndi mapunkhiro, ndikupasa iwo mphamvu kuti akakwanise kuchita ntchito yake yopambana. Haleluya. Pambali pa zimenezi timagwiranso ntchito ndi Amazing Health Services amene amapereka ma detox program, ma herbals, ma hydrotherapy, massage kwa anthu amene ali ndi stroke, backline ndi anthu amene mafupa awo spinal cord asokonekera, komanso amagwiranso ndithu mamolasi, mauchi ndi ma herbals osiyanasiyana. Mutha kuwapeza ku Lilongwe 25 manamba zawo ndi amenewo. Komanso timakumananso pa Zoom ndithu lowero kapena lililonse kuyambira 9:30 mpaka 11:30 komanso 2:30 mpaka 4:30. Pamene pakhala ndithu ndi nthawi yowerenga mawu a Mulungu, yokambirana, yogawirana. So ma details ake ndi awo, ma phone numbers amutha kuwayimba kuwafunsa kuti mungalowe bwanji, koma ndithu meeting ID ndi imeneyo komanso passcode ndi imeneyo. Maphunziro onse amakhala mchichewa chifukwa tizinza Malawi. Mulungu ndithu akakudaliseni chifukwa chomvetsera mawuwa. Amen.